Asimai, nang asu, asimai, liang phuang, asimai, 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 asimai. Zero, number 6, number 6, number 10, number 10. Asimai, zero, number 10, number 3, number 3. 3, number 3. Number 16, number 17, 27 go on, 27, 17, number 17, number 3 na 13, Sai thai, liang phuang niu, out phuang niu situ nade. San khang siga, dang ga situ me, situ me, situ me, liang phuang situ me. Aola, palai mine. Thoi sai, liang phuang niu. DC number 4 sini, sira nang khang ne. Golden chance for Liangmai. Keeper kan sibo-e, katibo-e. Nice kick. But goalkeeper ni is too low to right. Kajinglong ni, Kajinglong ni ball thiu me, Kajinglong ni ball thiu me. Number 6 versus number 10, number 6 versus number 9. Okay. Kamsi, kamwi jengniu, team kania tu, maidi palung pumbo thiu makjiu, mathiu jeng gasu, ngao-e chiubo, mathiu ni thiu gasu, mathiu ni thiu, sin haijiu tingga, number 3 versus Sudame, sudame, ga sudame. Kajinglong jersey number 29 siniu tingne. 29 gu pilan. 9 siniu 11 gu pilan. Au pame. Round number 2 ga tuhoi Mathen Project, Wangphuning Along, Thienga Pathen 2, Wangphuning 0. Oh, sorry. Pathen 4, Wangphuning 0. Tuhoi haibo men, Kajinglong Project, Liangmaphao, Kajinglong 4, Liangmaphao 0. Liangmaphao, Kajinglong mai, number 14 na tuhoi tingga, tingga bamme, tingga bamme, tingga bamme, number 7, 27, 27, number 7, tingga bamme, number 7, tingga bamme, tingga bamme. Kajinglong mai kamwi-e, number 5, Suntu Nangsu, Kajinglong number 5, best defender. Oh, yes. Nangsi phui laga ball si bang kama gala, alu volleyball ni ko ni sa, alu bajau bu, alu ka bu. Kaka kata dapat lah, dapat jalan. Yellow card, yellow card. Liangmaphao. Tuhoi paliu haibo goal thiubo sai. Liangmaphao 1, Kajinglong 4. Liangmaphao, tuhoi paliu marking si hanlo, number 14 and number 13. Both will be the golden side. I know, I believe, Shanghai ni sune tu belum baik. kum khat mai dao ga. Liangpho Robin 1, Zinglong Chakapui 4. Kajenglong gu sadi. Jersey number 6 ni pili. 7 jersey number 6 ni. Jersey number 6 ni. Liangpho ni, Liangpho jersey number 3 ni pili. 4 ni pili. Jersey number 10 ni pili. Kajenglong jersey number 10 ni pili. Asuk ni, asuk ni, asuk ni. Kajenglong ni jersey number 6 ni pili. Number 6 ni pili. Ready? Asuk ni, asuk ni. 13 versus 15. Asuk ni, asuk ni, asuk ni. Asuk ni. 11, 9. Krinia, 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 asuk ni. Thanani, nang asuk ni. Asuk ni. Zinglong, jersey number 28, sini. Penalty ni. Asuk ni, asuk ni, asuk ni. Zinglong, goal number 28, siti kai mo ne kan siti lo. Oh, it was out. Ngawi duwe, ngawi duwe, ball luang din ne. Kajenglong for Liangpho. Good. Club hina khuga pisi khaibo khat. Tuhai pungnia gasu busum phan. Hai katang si Roshan jam rabo-e. Aliu naliu gu Roshan haise. Pungnia ga busum phan. Haiga naliu gu timing haise Roshan jam rabo-e siniu. Team manager maksara, team coach maksara, team captain maksara, naliu gu team na Roshan card haise kolujiu, chalungsajiu, dana Roshan katibo, kigajiu wangjiu naliu gu Roshan haise kolujiu lo chiujiu naliu khuga pisi khai-e. Club hina ga khuga pisi khaibo. Club hina khuga pisi khaibo. Pungnia gasu pungsum phan katang si aliu Roshan haise dan sune, siniu chalungsajiu naliu Roshan haise pungnia gana pungsum phan katang ga naliu lukai janlo, sibosai gara Roshan ki haise nkamle, siniu naliu chalungsajiu wang kui janlo chiujiu naliu khuga team manager, team coach maksara, team captain maksara katingna wangjiu bam khuga pisi khaibo. Thank you de. Liangpho, point luang din-e. Liangpho, point luang din-e. Roshan haise dan sune, siniu chalungsa. Subamai, awangmai. Kariumai, charuk si asumai, asubo tingga, Zinglong si chinmai, chinmai sumai, masiga tingga. Heading kamda wangjiu, aola kalamine, kalamjiu subamai, subamai, Zinglong gu jersey 28, 28, subamai. Okay. Okay. Oh, nice save. Liangpho goalkeeper haise niala mone. Tuhoi pli, ngao chang, ngao bamne na thiu. Chalungsajiu pakia pakia lam tad haibo mai bamsai, haibo main ground ga wang kailanlo. Aliu gu LSA Sport Football, Miao Football, Kazinglong versus Liangpho. Mathiu lusu, mathiu mane. Kazinglong 3, Liangpho 0. Wadi makge. Kazinglong. 3, Liangtapao 0. Goal tuhoi play ga first goal score is Alana Aidala. Sorry. Goal si kupa tangbo bai ke, goal. Goal, goal, number 11. Tangbo goal, first goal si dawa, rupees 1500 si dawa. And to the Liangmai Taphao, it's no problem. Argentina lost the final, the first game, but win the World Cup. Modi Liangmai Taphao, Kuhum, Ami Kulo, Kulo, Lagi, Tang, Sing, Nang, Kawan, Ami, Kulo, Ami, Kulo, Kulo, and wish you all the best for the next play, Kulo, and Liangmai Taphao. So, next time, next play, Liangmai FC versus Marigat Youth Club. Now we are going to have a next match, that is a five match. The last match, we will have Nrianglong versus Nura. This is the last match for today. Tuhoi mathen nai kanibo match di ngao chang ngao ye ba. Tuhoi mathen nai nabo match di ngao chang ngao ye, it will be more excited. I think this match will be classical. Tuhoi gu play Nrianglong, thenna kanibo Nrianglong versus Marigat, lungsa gu Nrianglong idalo. Tuhoi, haiga wang bambo. Kabone, katukbo khaibo si, haisi, Nrianglong. Nchang katik panai, tubo happen, tubo tingmi thiubo haisi, Marigat, haisi, wa last match haisi thiu ne. Thainai gu last match haisi, ngao rai, chiujiu mathiu tu kren bamme. Last match. Last match. 18, 18.